Tazwara ad d-iniɣ azul i kulli i wid i d-yerzan ar taddart-nneɣ. Azul daɣen i yimeddukal-iw n tdukla Numidya i d-yusan, imi d iseɣ d ameqqran, imi ten-walaɣ, yeɛni, rrif-inu, ḥeḍren-d i tejmilt-agi. Acu ara k-d-iniɣ, tijmilt-agi, nniɣ-d awal-agi, nniɣ-d nekkini ɣer ɣur-i d talalit tis snat. Xaṭer inna, mi ara tafeḍ, mi ara k-tuɣal akkaki tejmilt, akkaki, xaṭer nekkini werǧin xemmemeɣ yiwwas, nniɣ-as nekkini, idles, tutlayt i tt-irefden d arraw-is, nniɣ-as nekkini acu xedmeɣ, xedmeɣ kan lwajeb-inu, d ayen i ilaqen, i yessefk kan ad xedmeɣ, i xedmeɣ. Asmi d-kkren-d yilmeẓyen-agi, ad asen-ibarek Rebbi, yessefreḥ-iten wayen xedmeɣ, walan ayen i xedmeɣ. Gezmen-tt di ṛṛay akken ad iyi-rren tajmilt-agi, ad asen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nettarra-yawen si lxir. Acu kan, wellah ṭṭlaba-agi n lxir tewɛer mliḥ mliḥ, xaṭer inna ulac i iweɛren am ṭṭlaba n lxir, mi ara k-yettalas yiwen, mbeɛd i keččini ur tezmireḍ ara s wacu ad terreḍ ṭṭlaba-nni-inek. Ad asen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Nekkni ad k-d-iniɣ tura, ur nezmir ara ad nwexxer, ur nezmir ara ad nerr taqejjirt ar deffir. Dayen, ssnen lɣaci, yal tikkelt ttraǧun seg-neɣ amaynut. Nessaram, yeɛni, awal aɣ-ifsi waggus, axaṭer inna aṭas n lɣaci tura i d-yesteqsayen ma yella kra n umaynut. Safi, imi d abrid n tissas, imi d abrid deg yiseɣ, ad nkemmel kan deg ubrid-agi. Tanemmirt, Mass Yusef, s teɣzi n leɛmer-ik. Tanemmirt ula keččini, a Ǧaɛfer At Ucrif, ansuf yes-k ula keččini, tuklaleḍ leqder d ameqqran, axaṭer inna d wayen, ma nezmer ad d-nini, c'est un grand archiviste. Akk-nni di tfaskiwin, s kra n wayen d-nniɣ akken ad ak-nini ula keččini, ad k-iṭṭef Rebbi afus. Tanemmirt a Dda Ǧaɛfer. Aṭas leḥmid, ma akka yella d azegzaw tura. Yesɛa yifer azegzaw, ad t-id-kkseɣ, ilha i tɛebbuḍt. Tɛebbuḍt ma yella? Aṭas d adeg ayen din. Tiqqasin s annect-asen. Yella d azegzaw, Paris hraw. Ad tesweḍ, telwa ad tt-id-iḍeggeɛ si tɛeddi. Meɛna ma teswiḍ netta, ad tkemmleḍ zzeɛfan. Ad teqqimeḍ ciṭ i yiṭij, ad tuɣaleḍ ad k-d-iḍegger akk ayen yellan deg ufwad-ik. Ayken, ad tuɣaleḍ ad teḥluḍ dayem. Yiwen n ddwa, qqaren-as aderyis, daɣen yettewwa deg uyefki. Ad tesker tagdult yellan ar lqaɛa, ad yeww deg uyefki. Ad t-isewlal, ad yeww netta akked uyefki-nni. Ad t-isewman dayen.